1 na 1. Teraz cio. Wszyscy teraz trzymają kciuki za Niklausa. Cały czat pisze: Niklaus, Niklaus, Niklaus. Jest, jedzie autem. Odjechał autem. Na moje nieszczęście. Jest! Kurwa, mołotowem zajebał. Ale dostał. Dostał szlaga. Po piździe. Ja mam na dwójce mołotowa, mam. Ale się zestresowałem normalnie. Masakrancja. Kurwa, teraz nie wiem, z której strony mi ten ciulik podejdzie. No na pewno nie z pleców, bo tam jest strefa. Mogę wziąć taktyczną apteczkę. Jedzie. Nie wie gdzie jestem. Ogub. Scyca na pizdę, tak. Ogub. On jest ogupnięty. On nie wie już nic. On już nie wie nic. W tym momencie. NE. Strefa jest tam. Na pyrę. Dobra, tylko kurde. Mam nadzieję, że nie poszedł do zrzutu. I teraz tam jest auto to jest jego auto, patrzcie. Jest w aucie. Jest w aucie. Coś tam jeździ. I tam już jest strefa, tylko on się skurwysyn, za przeproszeniem oczywiście, wybaczcie, zadekował tak, że mi będzie bardzo ciężko do tej strefy podejść. Czajcie bazę. On tam sobie jeździ po obrębie takim. I dobra, YOLO. Juolololo. Można tam było w sumie wtedy nie brać tej apteczki. Ej, on tu jest nade mną. Ej, on nade mną jeździ. Jaka pałka, ej! Pojechał do rzeki. Ej, jakbym mu z Mołotowa w auto pierdolnął. Bo on się wtedy też... I no Mołotowa widać. On się wtedy też zapali. I jak on tu teraz nawróci... Pa co będzie, pa! Pa, zit! Jebnie czymś? Kurwa jebany. Granaty wali. Dekum! Ile on tego ma?
Ile on miał tych granatów? Ile Jan Paweł killed you with M67? Przepraszam, panie Janie Pawle, ale reportuję pana.